Halo sobat sehat semuanya, kembali lagi bersama saya ya, Randi Dewangga. Jadi di sini saya bakalan ngegantiin Pak Mahmur ya. Mungkin teman-teman udah ngelihat episode-episode sebelumnya 1 sampai 3 itu Pak Mahmur hostnya. Kali ini kita berbeda lah sedikit ya, karena di episode keempat ini saya sendiri hostnya. Dan di sini saya ditemani oleh dokter cantik ya, tentunya di sini di dokter yang ada di Kedonganan. Untuk dokter silahkan perkenalkan diri terlebih dahulu. Halo semuanya, sobat sehat. Saya Dr. Putudian Puspitasari. Saya dokter umum di Kuantum Kedonganan. Oke, di kuantum kedonganan ya tentunya. Oke, jadi di sini kita akan mengambil tema yang berbeda lah dari episode-episode sebelumnya tentunya. Jadi di sini kita mengambil tema ISPA ya. ISPA, ya. ISPA, oke. Jadi kita langsung aja ya dok ya. Sebenarnya ISPA itu apa sih dok? Sebenarnya kalau ISPA itu, untuk ISPA itu singkatan. Sebenarnya ISPA itu infeksi saluran pernapasan atas, di mana dia itu menyerang dari hidung hingga paru-paru. Di Oke. mana berlangsungnya itu kurang lebih untuk gejalanya itu 14 harian. Di mana dia kalau akut itu sendiri, nantinya itu dia akan bisa sembuh dengan sendirinya. Oke, oke. Jadi dari ISPA ini sendiri ya seperti yang dokter bilang tadi, kalau akut itu Akut itu di mana dia gejalanya itu biasanya berlangsung kurang dari 14 kurang dari hari 14 dan hari. juga biasanya nanti jika imunnya Hmm. dari pasien itu sendiri baik, dia akan hilang. Oke. Nah, jadi dari ISPA ini sendiri sebenarnya apa sih penyebabnya, Dok? Apakah dia dari bakteri atau dari virus? Oke, untuk ISPA sendiri itu ada dua penyebabnya. Bisa dari virus, bisa dari bakteri. Gitu. Oke. Oke, nah perbedaannya nih apa yang bisa menjadi pembeda antara diinfeksi oleh virus dan juga bakteri nih, Dok? Kalau virus sama bakteri hampir sama, tapi gejalanya jadi perbedaan. Untuk virus sendiri, biasanya itu ada gejala pasien itu misalnya eh, ada pegal-pegal di badan, atau mungkin saat pagi hari atau siang hari tiba-tiba ingusnya Oke. meleleh sendiri Mhm, cair, mhm. dan itu warnanya bening. Terus habis itu dan nanti kalau seandainya pasiennya ini dia konsumsi makanan atau vitamin, istirahat cukup, dia akan sembuh dengan sendirinya. Sedangkan untuk bakteri itu kebalikannya, biasanya seringkali dia menetap bahkan tambah memberat, disertai dengan gejala sakit tenggorokan, bisa dengan batuk juga, Oke. dan juga biasanya pasien itu akan mengeluhkan panas juga. Panas ya. Wah, Heeh. banyak sekali ya sebenarnya penyakit yang disebabkan oleh ISPA ini sendiri. Nah, tadi dokter kan bilang ada batuk, ada pilek juga. Nah, sebenarnya apa sih yang menjadi pembeda antara batuk pilek biasa dengan orang yang terkena ISPA, Dok? Sebenarnya untuk ISPA dan batuk pilek biasa itu, yang biasa mungkin sobat sehat semuanya tahu, itu biasa disebut dengan common cold, di mana itu bagian dari ISPA, di mana itu ISPA itu sebutan umum untuk infeksi saluran pernapasan. Jadi kalau kita kena batuk Oke. dan pilek Hmm. itu sudah bisa disebut dengan ISPA, kategori ringan atau infeksi pernapasan atas. Oke, siap. Jadi, seperti yang dokter bilang tadi ya sudah lengkap sekali penjelasannya. Nah, ISPA ini sendiri kira-kira kapan sih kita harus waspada dengan ISPA ini, Dok? Eee, untuk ISPA sendiri, kapan kita harus waspada? Itu, saat terjadi gejala seperti sesak napas, napasnya itu cepat dan memberat. Biasanya kalau pada anak-anak yang balita biasanya ada retraksi, itu. Terus habis itu ada bunyi mengi, jadi wheezing namanya. Jadi, Wis. anak-anak itu kayak bunyi ngik-ngik gitu Hmm. biasanya. Untuk dewasa juga seperti itu. Terus bibir membiru. Oh. Terus adanya demam tinggi, dia naik turun demamnya. Hmm. Terus kalau sudah seperti itu, tidak diobati dengan baik, itu nanti bisa terjadi diagnosanya ke pneumonia. Oke, pneumonia ya.
Nah, Kak dulu, itu berapa menit tuh? 6 menit ya? Oke, bisa lanjut ya. Oke, tuh, nah, 3. Oke, tadi penjelasannya udah sangat jelas sekali ya dari Dokter Dian itu sendiri. Nah, untuk teman-teman semuanya sebenarnya aku mau nanya ke dokter nih, kira-kira kenapa sih seseorang itu bisa terkena ISPA, Dok? Kalau untuk seseorang kenapa bisa terkena ispa, itu banyak ya. Mhm. Apalagi sekarang di sini di Bali ini ya, musim hujan dengan cuaca yang tiba-tiba panas, Yes. tiba-tiba hujan, otomatis juga itu menjadi pengaruh utamanya juga. Dan juga selain itu ada juga penularan melalui percikan air liur, Oh, oke, dari droplet. Juga, bisa juga dari polusi udara juga bisa. oke, sudah sangat lengkap sekali ya dokter ya tadi penjelasannya. Nah, Dok, tadi kan udah lengkap sekali nih penjelasannya, Dok. Nah, jadi aku ada pertanyaan, kapan sih seseorang harus berhenti dirawat di rumah sendiri dan dibawa ke dokter atau rumah sakit sih, Dok? Oke, untuk yang seperti itu ya, untuk pasien-pasien yang harus ke dokter, dengan gejala batuknya itu, makin memberat, terus-menerus, Oke. terus sesak napas, Mhm. terus ada demam di Mhm. atas 38,5 derajat Celcius, tapi setelah minum obat penurun panas tetap Mhm. lagi tapi, keluhannya seperti itu. Terus, gejalanya yang tidak membaik selama lebih dari 5 atau 7 hari. Oke, baik gitu ya. Jadi, saya pernah dengar nih, Dok, apakah ISPA ketika terkena penyakit ISPA itu apakah harus terus-terusan minum antibiotik apa enggak tuh, Dok? Gini, untuk, ISPA tidak harus selalu untuk minum antibiotik. Oke. Kenapa? Karena yang seperti tadi saya bilang, kalau dia masih akut, itu bisa untuk, sistem imun sendiri yang memperbaiki. Mhm. Nah, nanti gejala itu akan berkurang dengan sendirinya. Biasanya itu 3 atau 4 hari sudah hilang dengan sendirinya. Tapi kalau seandainya seperti ada tanda-tanda berat seperti yang tadi saya sudah bicarakan, sudah Mhm. saya omongkan seperti sesak napas, terus, ada demam, Oke. terus tidur pun sulit, Iya. dan yang terakhir, tidak membaik juga setelah Mhm. 4 atau 5 hari. Nah, itu baru kemungkinan itu Oke. adanya infeksi bakteri. Baru kita Oh, memberikan antibiotik biasanya. antibiotiknya. Oke, berarti nggak harus terus-terusan ya minum antibiotik ya, Dok ya? Enggak. Oke. Nah, dari segi makanan nih, Dok, kira-kira es itu berpengaruh nggak? Orang banyak minum es nih, jadi Mhm, dia kena ISPA gitu. mhm. Kira-kira berpengaruh nggak, Dok? Sebenarnya untuk faktanya ya, es itu tidak menyebabkan bukan sebagai penyebab infeksi, Oke. tapi suhu dinginnya itu Mhm. bisa mengiritasi atau menjadi pemicu, tenggorokan menjadi sensitif, nanti akhirnya menjadi radang, Oke. tuh. Oke, baik, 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 Dok, baik, Dok. Nah, pertanyaan terakhir nih, Dok. Kita langsung ke pertanyaan terakhir. Nah, jadi langkah pencegahan yang bisa kita lakukan agar tidak terkena ISPA itu apa saja ya, Dok ya? Pertama, untuk mungkin sobat sehat semuanya yang lagi sedang terkena ispa atau lagi batuk pilek nih di rumah dengan cuaca seperti ini. Yang pertama dilakukan istirahat total. Oke, Istirahat istirahat. total Mhm. dulu, terus ingatkan mereka untuk selalu kalau misalnya keluar-keluar menggunakan masker, Mhm. terus selalu mencuci tangan, terus setelah itu kan menjaga kebersihan Mhm. kebersihan ya. Ya. Nah, yang kedua itu dengan makan makanan yang bernutrisi, Mhm. lalu minum air yang banyak, Oke. dan juga, selalu memberikan tubuh untuk bantuan yaitu berupa vitamin, suplemen untuk dalam tubuh. Mhm. Vitamin. Terus setelah itu untuk di ruangan, di kamar, Oke. selalu dijaga untuk ventilasi ruangannya, biar tidak ada debu. Untuk selalu menjaga ventilasi Oke. udara di ruangan, Iya. biar udaranya yang, kotor keluar semua, dibuka Mhm. jendela-jendelanya. Nah itu, lalu, alat makan juga itu harus terpisah. Alat makan harus Iya, terpisah. alat makan Oh. terpisah, karena itu juga bisa, menjadi sumber penularan untuk, Mhm. eee, teman atau keluarga.
Oke, nah itu dengerin sobat sehat semuanya. Jadi untuk kita semua ya, untuk dari alat makannya itu dipisah-pisah lah ya, biar nggak Heeh. bercampur nanti virusnya nanti di sana, bakteria di sana. Jadi terkena juga sama orang yang udah kena ISPA duluan gitu. Boleh kasih tambahan ya? Oke, boleh Dan dong. untuk mungkin keluarga yang di rumahnya ada saudara atau, teman yang sedang, terkena ISPA juga yang mungkin, gejalanya sudah lebih dari 3 atau 5 hari, selalu monitoring, cek selalu pernapasannya, selalu ditanya kondisinya, diberikan support system, terus, kalau misalnya gejalanya tidak membaik, segera bawa ke dokter. Oke, itu dia ya. Untuk sobat sehat semuanya, penjelasan dari Dokter Dian udah lengkap sekali tentunya ya, mulai dari pencegahannya, kenapa bisa ada ISPA dan gimana cara ngerawat ketika ada teman kita yang lagi ISPA gitu. So, terima kasih ya Dokter Dian sudah menyempatkan Sama-sama. waktunya kali ini di Podhat episode keempat tentunya. So, untuk semuanya, terima kasih yang telah mendengarkan sampai titik ini. Kita akan kembali di episode selanjutnya, yaitu episode kelima. Terima kasih.